Kazan takte bukusang khana borokni belai tongthoklaijak khana borokni competition nai sulo jana bisingo sojana karane tei dojana tikinai aboni bagi borok kahamkan practice khai tongle belai khana tok khana ta amr samna sagat ta ang khai khana tinta gana samna nayo abo hingkai puila hingkai ang choose amane ang select khaimani abo hingkai gatilam sia hingkai tekta hingkai khatang shukano no humani abo hingkai last day hingkai happening humane abo nin choice singke bom singko ani choice hingkai gatilam sia ketne no hamjagoi tongnai nono nai tongnai rok nono subai tongnai rok ni bagi kisi henar khana ta bo ganda samnai ta thang di dong gatilam sia dachikon lamalam sia ta thang di dong gatilam sia dachikon lamalam sia khatang shukano no yawe rutuk tonggoni kumasanga tege sang kangke abo hingga to singer artist ro basi mar samne abo gan sajak lena abo gan ki bomo abo happening man abo kisa tongthong na jangnai si ke kazan takte bukusang khana belai tong nai nor phaini hubedi itam sanam jung sagat da nano boot khaidi support khaidi ana suba di atra sanam ano coba deh hingkai ang support nanggo nong ni support nor hamjama mangkasa ang tebo kuchugo kaimana ni hingga nong coba sunanggo hingga tai nong ni boot judi boot tongo hingga nong ni boot nanggo ang boot system ro khaina le kun bahai ki paire nai ama ki competition je ka hamra sab manai bonono first prize tlag nai aba ki das khlaine ni cha nai ki tam boot system ro ta khaine ni cha bahai ro abole saimia ko tabo khai boot nani hinai khanao ta boot ba engnai hinai khanao tapsu jara saglai ko na tapsu jala saglai ko je madam sar songta hanga buni khukti ke khamani boot ba hinai chau tin donor or sima thubain bele sing oron ma thunai tam ni ke sing khanani bagi practice ro tongla abon bagi bahai gan rok sahos dangjak gan ga ang perfectly an thani nga ka ang kaham nongjago an jorotei happen khana sir madam song sus khainani bahai ke bos sur baro bai tarang abur ang sami ata borok sus khainani o duet do sim je borok ni iskala mar sabon bele tai duita da ni chakan de samon duita hangka ani ichha hanga kai o je duet abo hanga kai sini je artist rok bai boro bai mar samnaita bakharok bahai kai tong 16 janan bisingo bakhato 10 jana group de thanga na 6 jana group de faino saimi abo to abo mutai sini dag laki bunango karan tangai ingke khanan somayo kongrai phunung man rimano heda engke disturb rok phono totra mor phunung rimano awon bagini norok ni hamari nango chuba sunango tei kepal bunango ni hemnun haideba khorang kam pana khana phon disturb ngri mano eto bukhaw kha kai tong manin kangke sojana group ongke do krainai rok dojana group ongke ta tikinai rok bo group thangda tong ma tong abo tang sia ko haipono je naimate hingkai tikiwan haima tongo haipono motaro simi saima chine abo boku ba to saire ka saimi ata ge norong bumu kisa sarisi de para rok tam khlai tong bokla super tong tam rok extra sam kuno chakiri rok da khlai tong ang tong mani hingkai drop gate tongo ani school hingkai St Paulo hingkai ani para hingkai ka mandai balodum para ani mungkai mamita debor mata ni namu phajok le na ro ani ama phaja ke sengkhana nugla sina ni dol rok no kasar na rok tom song ni no naithok jagi tong na ni gan khana nai tong nai ro khana na ro ma he video rok ni bising ti sim chan gan khanai man no baithang paine pida wa rok de sanam song ano chajagi tong kha hanga kai ang muchung mata ani bukhawo live phai nai phanya ni hanga kai live phai nai kha hanga kai onek ang bukha tong nai ta hamjang nai hangkai abon ta ang saklainya musung ta ke khazan takte bukusang ama hai sujok te man glak khana baksa ba sing tisana musung bi tisai manglak borok tisa jana musung bo tisa jagi manglak karan tang ingkang ke khana sojana da kraisinai dojana tikinai khana ni baksa last interview ngai singbo singnam sung phan tai singmalia bor botai tisa jana musung phana oro kate tisa jag manliya ta karan singu dojan an si tisa phunuk sinai narokno
Tinin bagai sanglai sini jotono hambai.